Ram tam tam, cześć synki. Drugi film z BF-a, Aga za kierownicą. Nic dobrego to nie wróży. Ej! Ej, leci piosenka znana. Nie pamiętam tytułu, ale znam ją. Jedź tam za ciężarówką. No jadę przecież. To jest taki... Strzelaj porządnie. No przecież strzelam. No, nie ale źle skuteczniej. jedziesz. Sam jedziesz źle. Jedź do... Wysiedli. To jest tryb, jak No widać... strzelaj do nich! No nie mogę. Aga, wstań. Co? Aga, co ci jest? Aga, wstawaj. To jest taka wariacja jakby Conquestu, tylko że tutaj cele, które zajmujemy, znaczy są ruchome po prostu. To są auta, które przechwytują przeciwnicy i tak to wygląda, że... Czekaj, bo my jesteśmy bandytami teraz, nie? Tak, chodź, Czyli to robimy. my je przechwytujemy, a policjanci mają nam w tym przeszkodzić. Tak. Tam jest, No, ale tam oni nie też przejedziesz. A to nie ja przecież. Aha, ty jesteś ten chłopak obok z tym... Machine Tak. pistolem. Dobra, Nie wiem co to za pistolet, ale to ja. to jadymy, zobaczymy gdzie on nas... prowadzi gorzej ode mnie. Ej, Wy- wysiadłam przez przypadek. Co? Aga, gdzie jesteś? Dlaczego cię nie ma? Ej, tu w ogóle Ło, można wejść, ale to wysiadłem. ładnie, ojo. A tutaj jest ten levolutionowy dźwig. Ło! Aga, rozjechali mnie ścigaczem. A tu w ogóle w telewizorze się pokazuje to, co się dzieje tutaj. Ważnie? Ale tak Znaczy, live? Wiesz, tak... Nie, Czy na niby? Na niby. Nie. Zabiłam telewizor. Jak tu jest w ogóle, jak to ładnie wygląda. No całkiem, a idzie Ładnie wazon zepsuć? kosmos. O, idzie. Ej, tam w Ej, to ogóle... jest przeciwnik. No, No i przez ciebie zabiliśmy mnie zabój. policjanta i teraz pójdziemy do więźnia. No, pojechmy. Ja wysadziłem budkę z kebabem. Ja jestem za delikatna na więzienie. No, tak. Ej, w ogóle, jak wygląda scwelenie w damskim więzieniu? Nie chcę o tym rozmawiać. W sumie ciekawa sprawa to jest. Mi się na... Ej, można zabić Nie wiem. ptaszki? Nie można, szkoda. Aga, biegną bandyci, znaczy policjanci. A ja zwiedzam. Pokarało mnie. No i tyle. O, wygraliśmy! Wygraliśmy! Że to jest Aga. temat już... Za kierownicą po raz drugi. Ja! O! No strzelaj! No strzelałem! Aga, nawracaj! No Ło, jaki tam nawracaj. pościg dziki, no kur... Znaczy, jedzie. Ej, a kiedy ten dźwig się będzie? Ja chcę to zobaczyć. Ej, będzie się walił, bo... A tu w ogóle Gdzie jest liny w on ogóle ma ten? takie przymocowane. A gdzie jest ten dźwig? Ja nie widzę. No, gdzie ty jesteś? W samochodzie. On jest obok... Przecież ja wysiadłem z tego samochodu. No a ja jestem dalej w nim. Ha. Czekaj, jadę. On tu jest... przymocowany takimi linami A i... mogę cię przejechać? Czy Nie możesz. O, próbowałam. I jak te liny się one pękają A tu jest. i jeszcze ten. dwie zostały. I on potem się zawali tak ładnie. To jest jakoś czasowo, czy coś? Co, te liny? No. Ani to chyba, to może być tak, że to będzie schodziło razem z tymi, z punktami. Bo tak było z tą. Bo tak było z anteną na przykład w Battlefieldzie 3. Nie wiem, czy kojarzysz. Nie. No była taka mapa, że taka wielka antena się zawalała po prostu w pewnym momencie, jak ten. Jak się tam osiągnęło poziom punktów odpowiedni. Ale było też coś z tym, taki jeden wielki budynek się tegował, nie? To w czwórce było, a ja mówię o trójce. No, ale ja mówię, że... To co ja walę z było coś pistoletu? takiego. W ogóle masz amunicję, czy ty masz... Kogo ty masz za klasę? Masz amunicję? Masz Nie. amunicję chyba. Nie mam amunicji. Ale masz tego z granatnikiem, to musisz mieć. No nie mam. Dlaczego? Skąd ja mam wiedzieć? No weź zobacz dobrze. No Co masz jak na mam trójce? lepiej zobaczyć? O, to mam na trójce. A, idź. Idę, odjeżdżam. A masz, przyjadę. Ja chcę zobaczyć jak... Ej, jadą bandyci, a ja amunicji nie mam. Zatrzymali się! Nie chcę cię odebrać. Ło, Aga, wysadziłem auto z nimi, awans dostałem. Wow! Ale jajka. Tutaj wybuchły 4 auta obok siebie, ale jajka. A on, pan miał... O, zajebiście. Ej, podniosłem w ogóle... Mam chyba kominiarkę na ryju. Nie, gazmaskę Nie mam zobaczę. na gębie. I mam teraz taki... I mogę ją Nie gin! Kurde,
Chciałam zobaczyć! No, ja chcę zobaczyć, jak się zawala ten łon. Jezu, cudem wyskoczyłam z samolotu. Aga, to był moment. Tak. Zepsułam kwiatki. To tylko chwilę. Gdzie ten dźwig był? On był przy punkcie jakimś? On był tam na O, środku. ja nie wiem. Aha, tu jest, Jak okej. to może Dobra. być przy punkcie, jak one się tutaj przesuwają? Znaczy, no tak, to jest dobry pomysł. Znaczy, w sensie dobrze mówisz. No, wiem. To ci się udało. Palą. A już zostało tylko chyba... na jednym on się trzymie? Albo mniej... Dobra, idę tam w każdym razie. Widzę, że bandyci jadą. Ale mam tą klasę fajną z granatnikiem, także... To jest ta sama, którą ja gram, nie? No. No mogły już by się zawalić, bo... Wow! Ale jaja, Aga. Auto Co? by mnie rozjechało, ale nie rozjechało mnie. Widziałam. No Byłam to wyglądało teraz tak filmowo, że ja pierdzielę. obok. Uja! To się będzie dobrze oglądało. Jadą bandyty. Zabiłam. Ło, ciś ich. Ło, Aga, ale jaja. Ale ty też weź. Przecież tego. strzelam. Skuteczniej. No już nie mogę skuteczniej, to było najskuteczniej. Jeszcze z rakiety jeszcze dobili. Ło, Jado! ło. O, do dziury wie. Rozjechał hopka! Jezu, a tu się coś przewrócił, ale śmieszne. Ło. Co się przewróciło? O. Widzisz, co strzelam? Nie. Te wielkie słupy. Aha. Tutaj, patrz, gdzie jestem. To. Ja wiem o co chodzi. Człowiek mógł to przesunąć tak dziwnie. Wyskoczyła mi taka kierownica i napis eliminacja fucha. To dobrze? Skąd ja mam wiedzieć? Nie wiem, powinnaś. Czemu niby ja powinnam? No bo tak. Dobra. Snajper. Gdzie? No. No nie wiem, ale strzela do nas snajper. Ło, bandyty w aucie wyskoczyli. Ej, a idzie przebić opony w aucie? Powinno się dać przebić opony w aucie. A nie wiem, w sumie nawet nie ten. Nie zwróciłam uwagi za bardzo. A raczej się nie da z tego co widzę. Chyba, że tylko we wrogim aucie, w złym aucie. Niedobrym. To jest bardzo dobre określenie. A to nasi przyjechali. W ogóle teraz cały mecz się skupił tutaj w jednym punkcie w środku. Bo to jest mniejsza mapa w ogóle, tu jest 15 na 15. A nie 32 na 32. Nie wiem. Widzę, że tam spadli autem. W ogóle kto wygrywa? Przegrywamy. Tak? Jak to przegrywamy? A my jesteśmy kto? My jesteśmy policja. To my przegrywamy. No. Niestety. Mamy pół punktów, już niecałe. No jak my porzucamy tutaj... Ła, bandyty! Jak my porzucamy radiowozy bezpańsko, to ja się nie dziwię, że my przegrywamy. Oj tam. Normalnie leży porządny radiowóz i nikt go nie chce. I to jest całe centrum handlowe. No. Całkiem możliwe. Ło, ale ktoś mnie zabił. Ej, na tej mapie by się chyba dobrze grało tym snajperem. W sensie tym, jak on się nazywa. Zwiadowca? Ła, walnęłam się tym Specjalista. kontrolem. No specjalista, no czyli snajper, co za różnica. Czemu No oni to tak. w ogóle nazwali tak głupio? No bo snajper już jest oklepany taki. No, mainstreamowy. A specjalista to jest taka nazwa Specjalistyczny. hipsterska, specjalistyczna. Patrz jaki gnój. Widziałaś to? Nie widziałaś. Strzelają do mnie! A, już nie. Chyba. O. Ej, porwali nam radiowóz! Ej, ale ta mapa jest ewidentnie fajniejsza. Jak w tej pustyni, nie? No tak. A jeszcze w ogóle najfajniejsza to... Kurde bele. A mi się to najbardziej A mi się podoba ta z tym napadem. A mi nie. Znaczy jak na tym napadzie jest tak dużo ludzi bardzo, to tam nie idzie grać praktycznie. Dobra, się spawnię na tobie. Jedź. To nie ja prowadzę. To sorry. W ogóle gdzie on jedzie? A, nabijamy hajs, to fajnie, to niech jedzie. Tu wysiadamy przy tym aucie. Dobra. Tylko nie I bierzemy. Tak. To ja jadę tym Nie, ty jedziesz. Dobra, jedź. Aha, Tylko ładnie jedź. już jadę ładnie. Spoko. Bro! Powinno być takie jak w Saints Rowie. No. Jak tu się wychyla... O fuck! Ło.
Jak się wychylało? Dobra. Z. Strzela do nas. Ścigają nas. Ty nic nie robi. Cofaj, cofaj. Co on robi, ten hopek? O, jaka wymiana ognia agadzika. Z RPG? Z RPG, RPG. RPG. No tak, dobra, to nie wyszło. Ale tu się dużo dzieje. Nawet jak jest 15 na 15. A w trójce albo w czwórce jakby się grało 15 na 15 to było bardzo nudno, bo strasznie mało się działo rzeczy na mapie. Skacze na spadochronie. To jest jak mówił Dawid zwany jako Bonkol, że oni ten spadochron to chyba z batek se robią. Bo on jest wielofunkcyjny. Wow! Ktoś na kamikadze wysadził... Nie, z granatnika przywalił w auto. A, trafiłem, a! Pięknie się udało. Ej, to mi się podoba, tu jest nawet zabawa i jest śmiesznie i w ogóle, nie? Oj. No i nie drwij, bo cię wyłączę. Nie drwie. Cysternę porwali, byś zrobiła coś. No przecież nie żyję, to co mam zrobić? Teraz dopiero żyję. Tam w ogóle ścianę Brawo. się udało zburzyć, a tutaj wcześniej się nie dało. I to jest Gdzie taki minus, Nie że... czołg, tylko on się chyba wali ten filmik. Nie, stoi. Nie? No. No to głupio. O, jadą bandyty. A! Ej, udusił mnie pałą. Dobrze, że służbową, a nie ten. No, nieważne. Nie, baseballem mnie udusił, bestia. Czuję, że to przegramy. Jest szansa. No, A ty leżysz sobie gdzieś tam. tak. Dobra, nie leż tak. To jest kamperstwo. No nie, no ale ja czekam na... Nie czekaj, chodź. Nie mów, Idziemy. co mam robić. Nie Czy wiem, teraz gdzie ty jesteś, mecz... Dominik. No idę na No i dole. umarłam, widzisz? Posłuchać się ciebie. No, No. źle żeś prawie słuchała. Człowiek umiera, nieprawda. Jakbyś poszła w tym momencie, co mówiłem, to by się nic nie stało. No pewnie. No. A tam się znasz. Co, No. To im się udało. Spadochroniarz! Nie wolno do spadochroniarzy, konwencja genewska Ale tam- zabrania. To jest ten... Los Angeles, tu nie ma konwencji. To jest Los Angeles. Aha. Myślałem, że to są Katowice. Jak w końcu z rynkiem skończonym. Bo myślę, że ich nie poznam, jak oni to tam skończą. Jak skończę. Ale pięknie trafiłem, no jak skończą. Ej, chciał mnie gnój rozjechać. Patrz, A to tu jest... gnojownik. No. Tu jest niebezpiecznie jak w Katowicach. Ale ktoś wydupił. Głupio. O, jadą bandyty. Ło, rozjechali mnie. Kuźwa. Jeszcze muzyczkę se puścili, bandziory. O. Dobra, operator. O nie, mechanikiem fajnie, bo on ma ten granatnik. Można fajnie auta niszczyć. Może to idzie zniszczyć z tego. Ej, idzie! Ej, Aga, co się... Ej, Ło! zepsułeś dźwig! Ło! Ło, popsułem grę całą. Zabiłeś mnie przy okazji tym swoim dźwigiem. Tak? Tak. To sorry. Łaga, ale jaki efekt ładny na koniec. Zepsułem mapę. Ale no, o tak akurat. No, przegraliśmy. Ale fajnie to akurat wyglądało. No. Także to było tyle z trybu Fucha. I widzimy się w ostatnim, trzecim filmie z bety, na ostatniej z trzecich map. A tymczasem to byłem ja, czyli ja, i Aga, czyli Ja. Aga. Jej. Pa, pa. Pa.